Haꞈ lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 6 te leh 7, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6 te leh 7. Hk'e te leh, chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e tuꞈ hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ yeˬ ve k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, chiˇ mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-oꞈ. Yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, hteh taˍ ve aˉ htaw le, nyiˇ tawˇ nehˉ hteh taˍ ve aˉ htaw htaꞈ yuˬ leh, ca liˇ paˍ geh lo laˬ ve yoˬ. Aˬ puˍ ca liˇ paˍ-oˬ, aˬ puˍ ca liˇ paˍ, ngaˬ ve aˉ htaw chi hteh laˇ ve chi pa taw, aˉ htaw chi awˬ daꞈ daꞈ-e ciˉ k'awꞈ te laˇ. Aˉ htaw awˬ daꞈ daꞈ-e maˇ yuˬ k'oꞈ e k'o, aˉ hk'aw ngaˬ pa k'oˆ laˇ ve, aˉ htaw daꞈ ve teˇ taˍ maˇ yuˬ k'awꞈ la k'o, taˇ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. A ciˉ te laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve, aˬ puˍ ca liˇ paˍ chi kaꞈ htaꞈ ma pa taw nawˬ aˉ htaw chi hteh ve le tehꞈ k'oˆ na nyi piˇ leh, aˉ htaw chi heh jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ haˉ pui aꞈ chaw piˇ-a ve, teˇ hk'e chaw ve teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ leh, hehˉ chaweh teˇ hk'e k'oˍ vaˇ piˇ leh aˉ htaw hteh laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˉ htaw k'oˆ ve awˬ hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma heh kaꞈ, yawˇ aꞈ kehˉ heh ve haˉ pui hk'e kaꞈ ca chaw maˇ hpehꞈ nyi chaw k'oˆ leh, aˉ htaw peuˆ la ve leh hteh la ve tiˉ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, yaꞈ nawˬ ve aˉ htaw chi htaꞈ ngaˬ awˬ gu dawˆ a laˇ k'oˆ leh, nawˬ hk'a leh yonˍ k'oˍ g'awˬ mehˍ, aˬ puˍ dawˆ tuˬ ve k'o, oˇ haw jaˇ chiˇ jaˇ ve awˬ puˍ ngaˬ yonˍ k'oˍ maˇ g'awˬ gaˇ k'oˆ ve, nawˬ yonˍ k'oˍ maˇ g'awˬ leh nawˬ ve aˉ htaw chi htaꞈ ngaˬ hk'a te dawˆ k'o dawˆ meuˇ ve dawˆ cehˬ ve ceh yoˬ. Aˉ htaw teˇ taˍ hpehꞈ la maˇ g'a. Aˉ htaw htaꞈ aˬ miˍ hk'aw keu leh aˬ miˍ nyiˉ te chiˆ peuˬ sheˍ htaˇ, nyiˉ te chiˆ ve piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh dawˆ dawˆ a htehˇ heuˆ gaˇ ve awˬ dawˆ yuˬ htaˇ aˉ htaw hpehꞈ la g'a ve ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ. Aˬ miˍ nyiˉ te chiˆ a htaˇ sho aꞈ chi awˬ heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha te leh dawˆ yuˬ g'a ve tehꞈ, aˬ puˍ ca liˇ paˍ chi yaˇ paˍ chi htaꞈ k'oˆ piˇ pa taw, yaˇ paˍ chi kaꞈ aˬ puˍ hkawˇ htaꞈ na leh, yonˍ k'oˍ g'awˬ leh aˬ miˍ chiˆ ve htawˇ kaꞈ yonˍ k'oˍ g'awˬ leh aˉ htaw ve k'awꞈ dawˆ leh aˉ htaw awˬ daꞈ daꞈ te leh awˬ pa geh k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shaw teˇ ceuˬ heh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, aˬ miˍ chiˆ a laˇ k'o, kuiˬ chiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ nuˇ la leh, yawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo dawˆ yuˬ g'a ve yoˬ. Sho htaꞈ chiˆ a leh dawˆ piˇ a htaˇ, maˇ daꞈ ve maˇ yeˬ ve sho kuiˇ sho baˆ sho hk'ehˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˆ tawˆ e ve yoˬ. Maˇ heˆ dawˇ k'o, ca liˇ paˍ geh ca nyi nyi. Sho htaꞈ aˬ miˍ chiˆ leh dawˆ piˇ a k'o, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ peˇ tawˆ e ve dawˆ tawˆ e ve, daꞈ ve yeˬ ve ceh tiˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, shi htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ hk'aw lo keu lawˬ a k'o, shi tehˬ shi na tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ kehˉ le awˬ pawˉ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve awˬ co-e, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ tehꞈ k'oˆ ve diamond le, diamond tehꞈ k'oˆ ve shehˉ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ kehˉ cawˬ ve, oˇ teˇ ceuˬ chaw heh jaˇ ve, aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ chiˆ chiˆ leh heh jaˇ ve te leh, shehˉ awˬ kehˉ yaꞈ nyi awˬ co-e peh jaˇ-oˬ le. Moissanite, moissanite tehꞈ k'oˆ ve ce, moissanite tehꞈ k'oˆ ve, chi chaw shehˉ awˬ kehˉ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ tehˬ ve shehˉ lehˬ, ngaˇ shehˉ hpfuhˇ k'o yawˇ awˬ hk'aw leh nyiˇ shehˉ hk'e ceh hawˉ caˇ g'a ve, shehˉ tehˬ tehˬ maˇ heˆ le. Diamond tehꞈ k'oˆ ve shehˉ chi teˇ ceuˬ chaw heh jaˇ ve aꞈ yehˇ ve, seng maˇ k'oˆ k'o seng k'oˆ ve diamond chi ve, yaꞈ nyi chaw awˬ kehˉ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ kehˉ chi ve htaꞈ awˬ kehˉ maˇ heˆ tehꞈ k'awꞈ fuiˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ law. Maˇ shiˍ ve chaw k'o g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve chaw k'o awˬ kehˉ htaꞈ maˇ vuiˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ tehˬ laˇ le, awˬ pawˉ laˇ, awˬ tehˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve awˬ co-e hpehꞈ chehˇ peuˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ a laˇ k'o, chaw g'aˇ hteꞈ heuˆ a laˇ k'o, awˬ pawˉ k'oˆ ve awˬ kehˉ k'oˆ ve chi, awˬ kehˉ k'oˆ ve chi tawˆ la ve, awˬ kehˉ k'oˆ ve chi aˬ tuˆ naˉ ne awˬ pawˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ tehˬ ve htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la leh awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ la k'o, chaw g'aˇ hteꞈ heuˆ la k'o, chi teˇ hpaˍ maˇ la ve hk'e, yaꞈ nyi chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve naˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, chaw shehˆ g'aˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la hpehꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi a. Chaw shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ lawˇ nyi a k'o, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ laˇ awˬ pawˉ laˇ maˇ shiˍ g'a-o ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, chi teˇ co-e tiˉ k'o maˇ shiˍ, a sho-eˬ teˇ paˉ le. ponˬ laˬ ve 100 hk'awꞈ ve awˬ paˇ awˬ yanˇ, awˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, kuˇ chaˇ mvuhˇmiˬ le, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo, communist mvuhˇmiˬ lo ca nyi k'oˆ ve, communist mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ ciˍ yanˍ hehnˇ jaˇ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo kuˇ chaˇ htaˇ taˇ laˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ hehnˇ jaˇ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve k'oˆ chi nawˬ kaˬ lo ceh tiˉ cawˬ a ve k'oˆ ve, hk'aˬ ma ciˍ yanˍ kaꞈ hk'aˬ ma fawˉ mehˍ kaꞈ yonˍ yeˬ leh cawˬ la taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ tiˉ k'o oˇ hk'e cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi tawˆ la tuˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ leh maˇ hpehꞈ lawˬ. Chi pa taw leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ heˆ maˇ heˆ ve k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve leh, te luˬ te sheˆ ve mehˆ k'o luˬ k'ai shoˆ k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi caˇ nyi lawˇ nyi g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve shoˆ ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve, mawˇ jeˬ shoˆ k'ai ve chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo, Saˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Yawˇbaˆ nawˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui hehˉ laˇ. Nawˬ lehˬ yawˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ biˇ la piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ chi beuꞈ yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ ma laˆ le hk'aˬ ma lehˆ le, Yawˇbaˆ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, yawˇ htaꞈ paw sha tcuh piˇ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chi htaꞈ pa taw, yawˇ mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ Yawˇbaˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai peuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ hiˆ ve miˬ paˆ ve mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve hk'aw yehˬ paˆ te leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve, mehˆ teˇ miˬ hk'aw hk'a peu-eˬ, Yawˇbaˆ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e k'awꞈ taˆ la k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Saˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shoˉ k'ai piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi beuꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ te piˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Saˍtanˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shoˉ k'ai kaꞈ chaw yawˇ awˬ to maˇ naˬ maˇ heuˆ k'o awˬ hk'aw leh, chaw maˇ suh k'o hpu maˇ haˍ ve a pa taw, yawˇ maˇ tuꞈ hkanˍ k'o nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'o, yawˇ htaꞈ naˬ tcuh piˇ a nyi yawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ htaˇ, Yawˇbaˆ te tuˬ te leh maˇ shaˉ chu tawˆ la ve, naˬ ve suh la paˇ neˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, paw sha la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ la ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ maˇ naˬ maˇ gawˬ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve k'o, chi kaꞈ nawˬ yonˍ ve chi maˇ biˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ chi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Nawˬ ve chehˇ sha ve naˬ gawˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve awˬ lawn Yawˇbaˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi a laˇ k'o, yeˬ chehˇ tuˬ heˆ laˇ. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shoˉ k'ai tcuh laˇ ve awˬ to kaꞈ naˬ beuˬ gaˬ tcuh leh, naˇ naˇ k'ai maˇ gaˬ leh tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ laˇ. Mawˇ jeˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ to kaꞈ naˬ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, bon maˇ g'a lawˬ tuˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve heh jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ g'a hkanˍ taˍ ve, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ hui awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 300 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le. Ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ g'a heh jaˇ, g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ, g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ ma ciˍ yanˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ, G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a te mehˍ, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui mehˍ, bon maˇ g'a nu mehˍ, bon yehˬ maˇ g'a te mehˍ, bon kanˉ maˇ g'a te mehˍ k'oˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ tuˬ te kaꞈ maˇ mehˍ taˉ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ hpaˍ chi yeˬ chehˇ-aw laˇ? Communist awˬ liˇ yehˇ ve Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ moˍ cawˬ ve, ha pa peu-eˬ leh yawˇ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ shinˉ teˇ shinˉ gaˬ la ve, bon yehˬ hk'aw bon lawˬ maˇ hpehꞈ pa taw, bon yehˬ hawˉ miˬ k'oˍ hk'aw yawˇ hui hpaw vaꞈ leh bon lawˬ chehˇ teˇ hkui, maꞈ yaˇ teˇ moˍ lonˉ gaˬ la ve, naˆ htaw mawˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ bon taˇ lawˬ k'oˆ g'a bon lawˬ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ tuˬ gu chehˇ ve nawˬ hui hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw oˇ ve awˬ pon nawˬ hui g'a ca hpehˇ la ve, Saˍ laꞈ nawˬ geh ciˉ cawˬ yaˇ hk'aˬ nyi g'a cawˬ le. Ngaˬ geh ngaˬ ve ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ 100 g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui 100 g'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ hpehˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Htawnˍ hk'aw maˇ hpehꞈ, keu maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ ciˍ yaꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ caˉ daꞈ leh choˬ kaˬ lo luˬ tuˬ ca te la ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ shaˍ, nawˬ hui htaꞈ nawˬ hui ponˬ gaˇ k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, tawˆ-e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ ciˍ yaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ ngaˬ ciˍ yaꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ yanˇ 15 miˬniꞈ piˇ laˇ. Nawˬ hui tawˆ-e gaˇ ve chaw tawˆ-e tehꞈ k'oˆ leh, naˆ kiˇ kehˆ g'awˬ keu leh htaw mawˬ-a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ nyi-a leh k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ-e ve. Awˬ leh meuˇ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ awˬ to leh awˬ hk'aw leh awˬ kawꞈ nu bon kawˇ leh ciˉ cawˬ yaˇ suhˍ g'aˇ-e cawˬ taˍ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, maꞈ poˍ k'oˆ piˇ, Hk'aˬ leh nawˬ ciˉ cawˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ 100 g'aˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ na, chi teˇ hkui suhˍ g'aˇ teˇ cawˬ vaˬ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a, oˉ k'oˍ k'oꞈ leh te ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ maꞈ poˍ chi htaꞈ ma k'o, ngaˬ kaꞈ bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 100 pa hk'awꞈ lawˉ peu teˇ shiˉ kaꞈ hpehꞈ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ laˬ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ ve naˬ shiˍ gaˇ ve pa taw, ngaˬ chi hk'e te ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ciˉ cawˬ yaˇ 100 g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui ve chi suhˍ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ teˇ nyi bon lawˬ taˉ leh pawehˇ cawˬ ca taˉ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ hpawˇ lo nyiˉ la ve baˉ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? K'awꞈ caˉ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ laˇ? Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ taˍ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˆ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ co-e ka tiꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ ve heˆ laˇ? Chi ve chi a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ bon naꞈ piˇ-a leh lawˇ nyi ve bon naꞈ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Paw sha tcuh ve naˉ, paw sha ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ paw sha tcuh leh G'uiˬsha htaꞈ leuˇ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ jaw ve hk'e naˉ, paˍ teˇ naˆ teˇ hkeh a chiˆ cuˇ awˬ hk'aw lo hpehˇ keu piˇ-a k'o, yawˇ laꞈ haˉ pawˆ tawˆ-e ve chiˆ jaˇ pa taw, yaꞈ hk'aˇ gawehˬ ve awˬ hk'aw lo keu leh awˬ hawˉ laꞈ miˬ chiˆ piˇ-a k'o, lehˬ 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 te awˬ leh meuˇ chiˆ-a laˇ tawˆ-e maˇ gaˬ leh yawˇ suh ve k'o hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh awˬ bon naꞈ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve pa taw, awˬ bon naꞈ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ maˇ keunˍ leh maˇ piˇ kaꞈ, neˇ a Saˍtanˍ awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ aꞈ piˇ ve, hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ aꞈ piˇ ve hk'e le leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paw sha tcuh leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve yoˬ. Paw sha ve lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paw sha laˇ k'o G'uiˬsha g'a laˇ ve k'oˆ leh, chi ve awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ k'ai leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ vuiˇ k'ai ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ hk'e ve k'o, yawˇ paw sha ve, paw sha jaˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ paw sha la leh yawˇ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve Baˍbuˍlonˍ chaw ca jaˆ nyi la htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ maˍ piˇ leh, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ laˬ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve, ca nyi puiˉ ve. Paw sha tcuh leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ laˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ yoˬ, hk'aˬ ma g'a kaꞈ g'a le. Hk'aˬ nyi shehˉ hk'aˬ nyi laˬ le, hk'aˬ nyi ku teꞈ g'a kaꞈ g'a. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve k'o G'uiˬsha, G'uiˬsha geh laˬ ve k'o G'uiˬsha piˇ-ehˍ, ka tiꞈ yeˬ piˇ-ehˍ. Nawˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, nawˬ paw sha ve chi Saˍtanˍ geh laˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, luˬ k'ai shoˆ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw, paw sha ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon naꞈ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ puiˉ ve pa taw, lawˇ nyi laˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve, luˬ ve shoˇ ve, awˬ to g'a naˬ g'a gawˬ ve, leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ leh paw laˇ sha laˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ te huˉ yeˬ leh, lawˇ nyi ve chi htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ maˬ. Ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Chi hk'e le ve lawˇ nyi ve g'a hpuˇ k'o, ha lehˬ chehˇ tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, shiˍ puiˉ ve nyi ma aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ, shiˍ puiˉ ve shi aꞈ kehˉ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve, mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Nawˬ hui yonˍ yeˬ ve k'o, lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ g'a ve k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve ngaˬ hui aꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve, a shu lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ hpaˍ leh paw sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi puiˉ ve, hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi laˇ kaꞈ lawˇ nyi laˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'a htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ g'aˇ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ lawˇ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ htawˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yonˍ maˇ biˇ-oˬ kaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ pui hkawꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ laˇ ve hk'aw lo hawˉ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh gu g'a hehnˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma peꞈ laˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ to taˇ piˇ peuˬ. Nawˬ awˬ to leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ yaꞈ nyi chi a piˇ loˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ htaˇ nawˬ ca tuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ ca haꞈ shaˉ sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ to taˇ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma taˇ tuˬ le. Yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ loˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ ca te tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ htaˇ nawˬ ca haꞈ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ca haꞈ taˇ, ngaˬ ca haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˇ piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ nawˬ ve kanˉ htaˇ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpu taw ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ ca te tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ htaˇ nawˬ ca haꞈ cawˇ ve yoˬ. Dawˇ htaˇ dawˇ htaˇ ngaˬ ca haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˇ piˇ-oˬ.